Bayern Munich e Bundesliga zitte de dekílam, Man City e FA Cup zittilo de dekílam, kintu rait iyanor mazé endilla ekkán azu accíl de, añára Ronaldo r átor mazé ekkán cup dekíbar azu añárattu accíl. AFC Champions League 2 kélaiyé de, ede añára mone goijjílam de cup iyan Al Nassr or, cup iyan Al Nassr e fai félaibo, iyan Ronaldo r átor mazé óibo. Añárattu ziín Ronaldo r fan supporter ókkol asé, eçé bútore añí uggúa nize así. Beci azu accíl de Ronaldo báiye cup gán zito, Ronaldo báiye cup gán ziti faribó, endilla añárattu fottí zonor dilor bútore gañitta accíl. Kintu endilla no óiyo. Añára ki ar Ronaldo 41 bosór zibá dada ze asé, burá manúic besara, burá ói giyói. Tará somade añára ar cup no di giyóm de né. Añára giyói de sátar mazé bana 500 second olla Ronaldo r átor mazé Saudi Pro League ziyán accíl, yián no dekí, kintu aijjó yián zitibar chance asé. Ronaldo ya goré de endilla goillé itará Saudi Pro League ziti faribó né? Ronaldo tu ói de ki yián loi azi video ba hotá solibo. Yiánor fúañti fúañti arekkán hotá solibo de, añára dekí de Chelsea re cúndor Man City ekkán cup háiye de añára dekí FA Cup. Kintu añára arekkán jinis yián no zani fal ager, Chelsea Man City ttu cúñ zonor fore Chelsea endilla ekkán elan gorí diye, tuñí Chelsea r fans óiye de óile tuáñr dil kúci ói zaiboi. Ki hoitó sailé tará notun uggúa nipra, notun uggúa coach Chelsea r mazé appoint gorí félaiye aiyér season olla. Íba óiye de Xabi Alonso, ar tuáñttú endilla ekkán sual tákibo de, Xabi Alonso re ainné eri tará hodin olla ainné de hone zane naki ítare ódo oinno nipra lati mari duñrai di félaibo. Ítare power hoddúr der, íte fuaindóre hondilla goríbo de, bout kessú azi video ba hotá solibo. Yiánor fúañti fúañti tuñí zodi Mayor fans óiye de óile tuáñlla kúcir hóbor asé, tuñí zodi Real or fans óiye de óile tuáñlla aró ekkán kúcir hóbor loiyóre video amar aiccí de, beci interesting video óibo, guarantee loiba de, beci moza faiba de yián. Kintu tuñí zodi aijjó añáre subscribe no goró óile endilla video tuñí fottín faibálla video añár YouTube ore tuñí subscribe gorí rakíba, YR Football World Official YouTube ibáre. Añí tuáñre deri no goijjóm, cúru goijjóm de añárar zibá de Cristiano Ronaldo asé, Ronaldo re loiyóre video ibá añí cúru goríbolla saiyóm, video cúru goijjóm de Ronaldo ye añáráre ar kúci no dibo hán lage, Ronaldo ye añáráre ar azu zin Ronaldo re loiyóre añára goittám ín añárattu ar no gorón sa, kiyólla hoitó sailé Ronaldo r boyos ói giyói de 41 bosór, Ronaldo r théngor mazé yar age bol zin accíl, yar age speed zin accíl, ín nái. Tuñí hoibá de kiyá no hotá, íte to gol lowat asé, gol der, gol lor. Gol loilé tattú golor speed or fúañti fúañti tartú ekkán ziyán lak accíl yar age. Lak yián Ronaldo ye haré besi félaiye hán lage añáttun Saudi Arabot aibor agottún. Añára Ronaldo yar age Juve r mazé bol kélaiyé dekí, eçe no hába de jinis nái, Juve hoó de yiánore Real ot kélaiyé dekí, eçe no hába de jinis nái, Mayor kélaiyé no hába de jinis nái. Kintu íte Al Nassr or mazé aiyóre kiyólla endilla manúic óito, endilla uggúa hotá asé, tuñí só. Añára giyói de sátar mazé bana 5 second zodi Al Nassr hoó de yián, 5 second zodi gura 90 minit rakíl nila gorí rakíto Al Hilal or ulda, añára e sátta íbar mazé Ronaldo r átor mazé Saudi Pro League dekí félaitam. Kintu last ottún zibá ítarar keeper Beto asé, íte man goríyore, gol fuan fuan goríyore, añárattu ya aij endilla ói giyói de, yián udda ziyán Saudi Pro League asé, yián udda Al Nassr e ziti fare né, yián biccác nái. Zodi ítara zibá ítarar next match asé, Al Damak loi foijjó de íba, zodi ítara no zite ren hoilé. Al Hilal to already niyom loiyóre zitiyóre boi táikke, ehón tará beci bec kom no, duwa mark bec kom de, Al Hilal loiyóre Al Nassr loi. Zodi Al Hilal zodi búle ziti giyói, tarar zibá next match asé, ba zodi Al Nassr ya kéla de endilla kélaile ziti no fare hoilé, cup yián o Al Nassr or átottú Saudi Pro League giyói, tuñí endilla mone goró. Ya ítarare ze manúic e faiyé, ya ze ocánti soler, ya zendilla tarar mentality asé Al Nassr or player or, endilla loi zodi e matá loi zodi ítara kélaibolla laimé hoilé Al Nassr hoó de yián, tuñí acá no goijjó Al Nassr e yián ziti faribó de, Saudi Pro League ziti faribó de yián. Añárattu easily acá accíl de ziyán AFC Champions League 2 asé, zen niki like Europe or mazé añára Europa League dóri endilla ekkán cup, dhoóñr ekkán cup yián Al Nassr olla. Al Nassr or home or mazé aiyóre ekkán Osaka bole na, Asaka, Fasaka, hoçiyar Japan or ekkán team, nam udda no fúni honódin. Al Nassr or ekzonor salary loiyóre tarar team tiyare di faribó endilla ekkán team. Yiáne aiyóre Al Nassr or home or mazé aiyóre Al Nassr ore cún goríyore 1-0 Al Nassr ottu cup hári loiyóre giyói de. Ronaldo r átottún cup hári loiyóre giyói de. Añára ze acá goijjílam Ronaldo r átor mazé cup dekíyum hoiyóre AFC Champions League 2 r cup yián loiyóre giyói de. Ronaldo ye biccác gorí no fare de, tuñí sóbi yián só na, sóbi yián sailé ótte bade Ronaldo biccác gorí no fare de, añárar átottú cup giyói de niki yián hoiyóre. Beci ocánti lager, beci disappoint. Ronaldo, ze Ronaldo ye añáráre beci cup ókkol zitaiyóre kúci diyé, e Ronaldo ehón ítar last or time or mazé aiyóre endilla struggle gorér de, ín dekíyore beci afsos lager, beci ocánti, hás gorí añí nize beci disappoint, beci ocánti lager. Acá gorí de Ronaldo ye Saudi Pro League gán zitók, Saudi Pro League gán zitiyóre añárar ocánti ziyán asé dilor mazé, yián gán dure gorók. Ekkán cup óile zitók besara, ekkán cup, ekkán cup óile zitók. Tuñí ki mone goró, Ronaldo Saudi Pro League yián ziti faribó né? Al Damak ottu ziti faribó né? Ítara ya kélai de endilla kélaile to añára hísabe bilkúl ziti no faribó. Añí acá no gorí ziti faribó de. Kintu taráttu kéla change gorí féla foribó. Tarár mental ziyán asé, mentally tarár báfa sinta ziyán asé, yián bodoli féla foribó. Tarár hoómor mazé aiyé zodi, tará zodi, uitará zodi guñra duñra fán duijjé dé, tuñí kéla saiyó né hoói no fari, haillar kéla íba. Ziín Osakar fuain asé, Osaka Nasakar fuain ziín accíl, Japanor timor ziyáne kaf háiye. Iíne guñra duñra fán duijjé dé, Al Nassror fuaindóre guñra duñra fán duijjé dé, Al Nassror fuainde bol failé mariyóre keén keén goijjé hondilla kéla aññí aijjó forai no faridde. Kaf yián zorurot accíl dé ítarattú fálla, Al Nassrottú no. Endilla mikká lager. Ya Joao Felix tará, Coman tará kéla deháiye thík asé, kintu kam no óiyo. Eçé Ronaldor honó hosúri no diyum aññí. Ronaldo ttu tó boc ói giyé, 41 bosór ói giyé. Ehón Ronaldor uore acá gorí boi táki faribó né fottí zone, Joao Felix tarattú no kessú kéla dehá foittó. Háir giyói, rat giyé, baat giyé. Ya muúntu báfa foredde añárattún, ziyóiba muúntu ítarattú Al Demak loi kéla asé, íba ítara zitók, Saudi Pro League hán zitók. Zodi yián no ziten hoilé añárattú Ronaldoré, Ronaldo ekbare céc ói zaibói de. Céc mani ki? Ítin no zitile ki ítar nam ín hoçé zaibói né? No. Ítar ekkán ziyán nam accíl yián ekbare foóñsi zaibói de, foóñsi zaibói de. Étalla hoiyúm de yián zitók ekká. Saudi Pro League hán zitók, zitiyóre ekká añárar or mikká tulók. Háir zeén ók, añára Ronaldor hotá eçé hoilé añára Man City loiyóre Chelsea loi zibá kéla saiyí, íba mazé dekkí de Man City kaf zitte, Chelsea cúngiye, Chelsea cúngiye, thík asé, Chelsea bana yián no, Chelsea yiánttu last añctó 10cúa, maybe 10cúa. Ítarar mani ítarar final cúnzadde añára dekkír, FA bóli hoó, ziín ók, Wembley mazé zedún zar taráre, Liverpool ók, Man City ók, ze fate taráre cúndor der. Kintu añára arekkán jiníc yar mazé añárattú zana rakón sa, zibá Man Cityr Pep Guardiola asé, Pep Guardiolaye ítar official Korean title ore zitte Man Cityr under e 10 bosóror mazé. Íte Man Cityr mazé aiccé de 10 bosór óiye, 10 bosóror mazé Korean League, Korean Cup ore zitte. Korean Cup or mazé eçé ítattú Champions League asé, sóuwan asé, Premier League, fañssán League Cup asé, tinnán FA Cup asé, tinnán Community Shield asé, ekkán UEFA Super Cup asé, arekkán asé de FIFA Club World Cup. Añára fottí zone zani. Toi hoitó sailé Man Cityr mazé zibá Pep Guardiola asé, íte 10 bosóror mazé Korean title ore zitte tuáñre hoiyí de iniriya. Beci hoitó sailé beci barik ekkán ítar career giyé. Eçé añára arekkán jiníc dekkí de Man Cityr mazé zibá Man Cityr captain loiyóre accíl Bernardo Silva ar Stones, tará diní zone kaf ibáre añára loiyóre celebrate goijjí dekkí. Kiyólla tará diní zonor last season accíl de tolla, tará diní zon Man Cityttú neeli zaibói de tolla, Stones loiyóre zibá Bernardo Silva asé. Ítarar fúañti fúañti añára entú areggúa manúic neeli zaibar beci chance dekír. Íba óilde Pep Guardiola, tuñí biccác goró. Kessú rifithor mazé añára dekír de zibá Guardiola asé, Guardiola hoó de íte Man Cityttú bosór ibá fúraiyóre neeli zaibar beci chance asé. Man Cityttú neeli zailói ítar zagar mazé Man City already uggúa manúic sar, zibá yar age Chelsear mazé Enzo Maresca hoiyóre uggúa coach accíl, taré aníbolla hoiyóre Man Cityye sar udda. Yar hotá óiye de Pep Guardiola zodi zargón goilé Pep Guardiola zailói ki óibo, íte ói, ítar ziyán ki accíl, sófor accíl Man Cityr mazé, yían tó íte history lekíyore zaibói, 10 bosóror mazé Korean, 1 bosóror mazé maille diyan diyan ítar gaar mazé forer, beci barik uggúa nipra no. Íte zargán goilé oboicce añára Guardiola hoó de ítare Man Cityr mazé beci miss goijjúm. Yíanor fúañti fúañti Chelsea zehón cúngiye, Chelsea cúnzonor fore Chelsea endilla ekkán salaki ham gorí di félaiye, ki goijjé, aññí tuáñre hoitó sailé Chelsear next coach zibá asé, Chelsea elan gorí di félaiye, hon no óibo de yían. Aññí zeén niki tuáñre cúruttu hoiyí, zibá Xabi Alonso asé, yar age Realor mazé accíl, Realor fúañti fúañti íte Leverkusenor mazé yó íte nipra goijjé, Leverkusenore barik, barik hoilé barik kéla deháiye de uggúa nipra. Íte bana bála nipra de no, íte player accíl, time mazé beci barik uggúa player accíl. Yar age Liverpoolor mazé bol kélaiye, Realor mazé bol kélaiye, Bayern Munichor mazé bol kélaiye, entú Spainor mazé íte bol kélaiye. Íte bol kélaiye de eçé endilla kessú coach ókkolor under e íte bol kélaiye, zeén niki hoitó sailé tuáñr Pep Guardiolar under e Bayern Munichor mazé bol kélaiye, Jose Mourinhor under e íte Realor mazé bol kélaiye, entú tuáñr Carlo Ancelottir under e íte bol kélaiye, mani world or best, best ziín niki coach ókkol asé, ínor under e íte bol kélaiye. Entú Spainor mazé bol kélaiye de har har fúañti, Iniesta, entú Xavi, ínor fúañti fúañti íte bol kélaiye de. Beci barik uggúa manúic, beci barik uggúa player, ínor fúañti añára dekkí de íte Leverkusenot táite ki player ókkol íte tullí de, Florian Wirtz bóli hoó, tuáñr Frimpong, ziín ehón Liverpoolor mazé asé, endilla beci barik barik player ókkolore íte banaiyé de asé. Ehón añár ekkán sual, tuáñr ekkán fusár gara óiye de, tuñí tó hoór íte beci barik uggúa nipra, íte beci barik nipra óile Chelsea mazé 6 mac, Realor mazé 6 macor ottú kéla táki no fare, endilla ekkán tuáñttú sual zagi fare. Oboicce íte beci barik nipra, kintu ítare Realor ziín board asé, íne support no gore de, étalla íte eçé táki no fare de. Íte Realor mazé aiyóre beci beci barik kéla deháil, Mbappé tarare urabail, Realor ziín Mbappé asé, giyói de uggúa giyar mazé Mbappé hoiyé de, giyói de uggúa interview diyé de, íbar mazé Xabi Alonso hoó de íte uggúa beci barik nipra, íte muúntu uggúa beci barik uggúa successful coach boni zaibo. Hone hoiyé de Mbappér galor hotá iín. Toi Toi yá ziyán Chelsea asé, Chelsea ítare endilla gorí ainné, hondilla gorí ainné, tuñí zeén niki hoibá de yar age Liam Rosenior ore ainné, endilla gorí nelai félaibo zodi endilla ekkán tuáñttu sual táki fare, dustó, endilla no. Ítare ainné de hondilla gorí zano né, Chelsea hoiyé de, tore añára coach hísabe no, tore añára manager hísabe eçé Chelsea mazé aníbolla hoiyé de. Añí tuáñre hoilam, coach mani bana fuain gínoré training don, training diyóre ínoré kélabon. Manager mani fua honnúa kélaibo, honnúare ana foribó, honnúare besi féla foribó, honnúa eçé táki faribó, no faribó, tar uore furu saf decision loibolla tar uore endilla ekkán zimma táke manager mani. Chelsea tare manager hísabe anor hoddé añára endilla dekír. Mani Chelsea hoddé eçé añára tore 1 bosór 2 bosórolla no, tore añára eçé anídde 4 bosórolla. 2030 foijjonto tore eçé añára Chelsea mazé lamba cómolla anír, yá ekkán hotá. Ar Chelsea hoddé yar age zeén niki añára oinno nipra ókkolore hoilam, eçé añárar hotá, tore añára fuain ziín diyum ílle tottú eçé bol kéla foribó endilla ekkán Chelsea yar age nipra ókkolore hoil, zeén niki Enzo Maresca. Zibá Chelsea re giyói de FIFA Club World Cup hábaiye ítare, mani ítare hoitó de, eçé añárar hotá solibó de, eçé añára zehón board, añára zehón owner, añára zendilla hoi endilla gorá foribó de, en hoilde tolla. Zibá Chelsea r yar age Enzo Maresca asé íte Chelsea ttú neeliyóre giyói de, ítare nelai diyé de, no íte neeliyóre giyói de. Zibá Chelsea r nipra asé íte. Toi yá ítare hoddé endilla no, tore añára, tui tottú ziyán mone hoó yían gorí faribi, tottú fua zibá dahái dibi, fua íba añára aníbolla kucíc goijjúm. Tui ze plan goríbi, tore yíanor mazé añára support goijjúm, e no de. Ehón añára hoddé añárar gún añára zodi gorí ren hoilé ehón añára Chelsea mikká fori zaibo, yían añára zani. Te Chelsea r zara owner asé, yían ekkán beci barik ham goijjé de, yían dahá zar mani. Hoitó sailé, according Fabrizio Romano, Fabrizio Romano ye hoiyé de sep añí hoidde. Mani Chelsea ye ítare dur biccác gorér, mani íte tui zodi aken goilé Chelsea r board e agibo. Yar age board ókkole agaitó de, nipra ókkolore ehón Alonso ye agaibo de. Kiyólla Chelsea ye zane de, Liverpool hoó de yían yó ítare nibolla interested accíl, ítara uggúa zehón beci barik nipra, ítare dhoóñr dhoóñr team e nibolla, ítare negotiate goríbolla sail, kintu Liverpool or yían ekkán beci bul ham goijjé, beci betailla ham goijjé kiyólla. Íte yar age zehón Liverpool or mazé bol kélaiye de uggúa player, Liverpool ore sine de uggúa player, Liverpool or uggúa edilla mikká main player accíl, Xabi Alonso hoó de íte. Te Liverpool or endilla ocántir halotor mazé Arne Slot ore ítara duñrai no di, Arne Slot ore ítara biccác gorér, biccác gorér de yíanolla buli ítara Xabi Alonso lla honó hotá no hoó de. Te noóile añára kessú report or mazé dekkílam de Liverpool hoó de yían ó ítaralla interested hoó de yían añára dekkílam. Te Liverpool yían beci dhoóñr bul goijjé hán lager. Yían dekím añára aiddo bosór. Etolla tuñí zodi Man U r fans óiye de óile, Liverpool or fans óiye de óile, Man City r fans óiye de óile, tuñí zodi uggúa Premier League lover óiye de óile, tuáñttú ready tákon sa. Aiddo bosór ziyán Chelsea asé, Chelsea hoó de yían loiyóre tuáñttún face goríbolla, Chelsea hoó de yían aiddo bosór Champions League kélai no faribó, thík asé. Kintu Chelsea ye endilla uggúa coach aner zibáye proof gorí di félaiye, íte player or time mazé uggúa beci barik player accíl de yían, íte coach or time mazé uggúa beci barik coach accíl de yían. Íte already proof goijjé Leverkusen ot tákite. Real ekkánor mazé íte proof gorí no fare kiyólla ítare board e support no goré tolla, kessú player ókkole support no goré tolla. Kintu Chelsea ye ítare endilla wada goijjé, endilla geddi diyé de, añára tore full support gorí zaiyum de yían. Te Chelsea hoó de yían añára mone gorí de muúntu uçíbo, muúntu barik óibo de yían. Tuñí ki mone goró, Chelsea ítare loiyóre or mikká uçíbo né, náki no uçíbo? Añí tuáñre arekkán hotá hoitó saiyum de, tuñí zodi Real or uggúa fans óiye de óile, Real Madrid e actively ham gorér, añí tuáñre hoót así, Jose Mourinho hoó de ítalla, tuñí yían endilla gorí dóri loi faro de, Chelsea r mazé zibá Jose Mourinho asé, Real or mazé, edilla mikká óigiyoi de yían tuñí yían dóri loi faro. Jose Mourinho ye eçé de yían, ki diyé, corot diyé de, añáre zodi tuáñrattú Real ot ana foré hoilé, tuáñrattú añár ham añáre goittó diya foribó, tuáñra añár ham, ar añí hoiyum de e dóronor player añáre aní diya foribó. Te añára se Real hoó de yían yó Jose Mourinho lla ham goré de dekír, fully full, fully full, fully full committed Real hoó de yían. Te Real e mone goré de Jose Mourinho Real or mazé aiyóre, Real or mazé zedún ehón Indiar nathokor mazé ziín soler, ín to soler de añára dekír, nathokor mazé drama soler hán soler, Real hoó de yíanor mazé kahani ókkol. Kahani ínore Jose Mourinho aiyóre solve gorí faribó de yían mone gorér. Toi Jose Mourinho hoó de íte beci barik uggúa nipra, añí tuáñre fottí video mazé hoót así, Real e Mourinho lla ham gorér, ham gorér, ham gorér. Añára Mourinho hoó de ítare Real or mazé dekít fari. Dekíbar beci chance asé, ham gorér de yían añí beci actively dekír. Añára Real or fúañti fúañti, tuñí zodi Manchester United or fans óiye de óile, tuáñlla kúcir hóbor, añí giyé de video mazé hoiyí. Giyé de video mazé hoilam de yá official announce no óiye, kintu añí official announce no óite tuáñre hoilam de Michael Carrick olla Man U ham gorér 2 bosór contract diyóre, yes, yían absolutely right, yían ehón official confirm óiye de. Man U ye Michael Carrick ore 2 bosór diyóre plus aró 1 bosór option diyóre 3 bosór di Michael Carrick ore Man U r mazé notun contract offer di félaiye. Añára Michael Carrick ore 1 bosór no, muúntu 2 bosór no, 3 bosór Man U r mazé dekít fari, zodi íte yá gorér de héndilla gorér hoilé, zodi íte bad result der hoilé, yá gorér de héndilla no gorér hoilé, ítar kéla to oboicói Man U ítare ki buwa gorí dibo né, duñrai di félaibo. Toi Man U ítare aró héndilla wada diyé de, añára zibá muúntu añárar next transfer window aibó, íbar mazé añára Toré beci barik fuain diyum, duwa tinnúa midfieldaror fuain diyum, wingaror fuain diyum, en hoiyóre maiyaye itarare beci bála gorí plan gorédde añára yián dekír. Maiyar mazé añára Michael Carrick ore añára muúntu long term foijjonto maiyar mazé tákibo de yián dekíyum. Aññí tuáñre yiánor fúañti fúañti arekkán additional news dibolla saiyum, zibá Barcelonar Lewandowski asé, Lewandowskiye Barcelonattú neeli zaibo de yián officially Barcelonare fúnai di félaiye. Añára Lewandowskire aiyér 2 bosór Barcelonar mazé bol kélaibó de no dekíyum. Toi zibá Lewandowski asé, Lewandowski hoódde ítare, ziyán Al Hilal, Saudi Arabottu kessú time sar, MLS yó sar. Añára Barcelonar mazé baiththá hotá aiyér 2 bosór Lewandowskire bol kélaibó de no dekíyum. Lewandowskir fúañti fúañti Barcelonar mazé, mane ki Lewandowski gilói ítar zagar mazé beci hora uggúa Barcelonaye striker aníbolla ham gorédde yián dekír, kessú playeror saá de añára dekír, Alvarez zibá asé, zibá ehón National Team-or taré sar, entú Jubir Vlahovic re sar, Barcelonaye barik barik striker ókkolore saá de yián dekír. Te añára yiánor fúañti fúañti aññí tuáñre arekkán news dibolla saiyum de, zibá Bayern Munichor keeper asé, Neuer buli hoó, íte añára yar age dekílam de 2024 or mazé decóttun officially retire loi félail, anná yu ói gil goi, kintu íte arekbar anná yure giya goríyore Germanyttú World Cup or mazé bol kélaibólla hoiyóre bek goijjé dekí, ítare añára arekbar Germanyr mazé bol kélaibó de yián dekíyum. Yián óiye de Germanylla beci ekkán kúcir hóbor, beci benimor baáre kúcir hóbor. Arekkán añára dekí félaiyí de Bayern Muniche e bosóror ziyán Bundesliga asé, yián giyói de rati ítara fully full kúci gorí félaiyé. Yián Bayern Munichore officially tulí di félaiyé, kéla yó céc ói giyói, Bundesliga yó céc ói giyói. Bayern Muniche yián zitiyóre boi táikke, Bayern Munichor zibá Olise asé, Olisere Bundesliga Player of the Season award diyé, Olisere Bundesligar Player of the Year maniyóre loiyé, Bundesligar best player hísabe Olise hoódde, ítara loiyé oboicói ziyán Bundesligar Golden Boot asé, yián añára Harry Kane zitte de dekí. Toi arekkán hotá tuáñttú aññí tuáñre zanai dibolla saiyum de, tuñí zodi Celtic hoó de yiánore sinó hoilé, Celtic ziyán ekkán Scotlandor ekkán team, yiáne yó ítarar Premier League ore zitte de añára dekí, in a row fañs bar, mani lattár mazé fañs bar. Toi yiáno edde lamika tará beci duk cuk goríyore zitte de, Celtic hoó de yián aññí eçé anní de yián beci dramatic sollil eçé, etolla aññí tuáñlla yián anní de yián hona ana foré de endilla ekkán bicói noó. Kintu La Ligar añára Barcelona zitte dekí, e bosóror ziyán Premier League asé yián aijjó confirm no óiyo, La Liga ye confirm ói giyói, kintu French League or gán confirm ói giyói, kintu tuáñr ziyán Celtic or giya asé, yián ói giyói, kintu Al Hilal loi Al Nassr or gán aijjó asu asu táki giyói. Toi tuñí kintu hontará zitibo de yián mone goró, Al Hilal edde Al Nassr ottún, aññí saiyum de Al Nassr e zitok. Ronaldo ye finally ekkán last bar óile cup zitok, ziyán óiye de Ronaldo deserve goré endilla ekkán cup, tará etodin goríyore aiccé. Toi tuñí ki mone goró, comment ot hámaká hoiyóiba. Beci manúic ókkol mater, beci fuain suain hañder, toi aññí video loiyóre aiccí. Toi beci one mind tain no goríba. Tuñí zodi aijjó añáre subscribe no goró hoilé, please subscribe gorí diba, tuñí endilla video fottín fofan. Next video añára loiyóre France loiyóre, Norway loiyóre, zibá group I asé, íbar squad loiyóre aññí reveal goríyum, incállah beci hora uggúa video óibo. Next video zibá asé íba, aññí de hailla ódde aññí etún mazé video íba eçé aññí tulí diyum. Toi next video loi dahá óibo, beci cúkuriya añár video saiyó de añára aijjó subscribe no goró hoilé subscribe gorí diba. Onorár bái Muhammad Yasir, assalamu alaikum, beci cúkuriya añár video saiyó de añára.